Bonjour. Bonjour. Me paneme nüüd käe peale sellise manšetti, et see on kuskil kaks tundi teil käe peal ja õetutavad ise ära. Mm-hmm. Et ärge ise ära võtke, muidu tuleb pere jaoks. Aga kui peaks juhtuma nii, et käsi natukene valutab mm-hmm. või kõvasti tähendab valutab või siis verd hakkab jooksma, siis rääkige õdedele, nad vaatavad. Mm-hmm. Ja mis see voolik on? Kuidas? Mis see voolik on? See võtta see välja. Jah. Nii. Aitäh. Jah. Nii natuke on ebamugav. Nii, kuidas käsi praegu on? Uh-huh. Ilusti. Ja. Ei ole väga... Kõvasti. Ei ole mul see põhjal nagu suri veidi, noh või noh ütleme. See on protseduur ajal. Jah. See on protseduur ajal, nii et arvan, et see läheb üle. Ta on mm-hmm. lihtsalt see... Ja ärge tuetuge selle käe peale, mm-hmm. et mõnda aega süüa võib. Käega nagu liigutada sõrmi võib. Natuke ikka võib. Mm-hmm. Aga no, ei tohi toetuda. Aga kätt keerata. No mis mõttes keerata? No, niimoodi võite hoida. Ei võite küll nii hoida või kuidas tahate. Ja kõhu peale panna. Jah, aha. Just. Okay. You don't want to put to six. It's on five. Yeah. It's on five. It's sufficient. If there is no bleeding. No. I think it's very good. Very good. Yeah. So the idea is that we adjusted the timer, then we put it on the puncture side plus, let's say, something like 1 centimeters, and yeah. then we close it by turning up to three, then up to five, and everything is okay. Whereas there is no bleeding at all, and we think it's okay. Thank you. Okay. Mm-hmm. Okay. Big update. See you again.